mi air ais son mionaid no dhà chun an dàrna earrainn a leugh mi. Fàidheadaireachd Isaiah, an 12na caibideil, agus aig deireadh an t-siathamh earrainn. Isaiah chapter 12, verse 6. Oir is mòr ann ad mheadhan tì Naomh Israel. Is bheir mi sùil air na briathran a th' ann an sin. Bheir mi sùil beagan air seo, mar a tha Dia ann am meadhan an t-sluaigh. Agus bheir mi sùil an toiseach air seo, anns a' chaibideil seo fhèin, tha sia earrainnean. Agus bheir mi sùil ann an sin air comharraidhean air an fheadhainn sin, mu bheil e fìor gu bheil Dia a' gabhail còmhnaidh nam meadhan. Dè seòrsa daoine a th' againn anns a' chaibideil a th' ann an seo? Sin seòrsa daoine a tha Dia a' gabhail còmhnaidh nam meadhan. Bheir mi sùil air sin an toiseach, agus bheir mi a-rithist sùil air seo. Suidheachaidhean eadar-dhealaichte agus dòighean eadar-dhealaichte anns a bheil Dia ann am meadhan an t-sluaigh. Dia ann am meadhan an t-sluaigh. Dè na comharraidhean a th' air an fheadhainn sin? Tha Dia nam meadhan. 'S a bheil na comharraidhean sin oirnn fhìn? 'S e sin a' cheist. Agus seo a' chiad chomharra anns a' chiad earrainn. Tha iad a' moladh an Tighearna airson seo. Bha Dia feargach riutha, ach a-nis tha a fhearg air a thoirt air falbh, agus tha e air comhfhurtachd a thoirt dhaibh. An fheadhainn a th' ann an sin, tha Dia nam meadhan. Fhuair iad mothachadh air gur e peacaich a bh' annta. 'S fhuair iad mothachadh air gun robh Dia feargach riutha. Agus thàinig iad gu Crìosd, chreid iad ann an Crìosd, agus fhuair iad mathanas nam peacaidhean, agus fhuair iad sìorraidh Dia. Fearg air a thoirt air falbh, agus fhuair iad comhfhurtachd. Ann an Crìosd, faigh comhfhurtachd. Agus an fheadhainn seo, fhuair iad mothachadh air an aois anns an robh iad, agus ann an Crìosd, fhuair iad saorsa. Agus fhuair iad mothachadh air an dorchadas anns an robh iad, agus ann an Crìosd, fhuair iad solas. Agus fhuair iad mothachadh air am bàs spioradail anns an robh iad, agus ann an Crìosd, fhuair iad beatha. Dia feargach riutha, ach a-nis, comhfhurtachd air fhaighinn, tro bhith a' creidsinn ann an Crìosd. Daoine air an tàinig atharrachadh gràs, tha Dia a' gabhail còmhnaidh nam meadhan. Agus a-rithist anns an dàrna earrainn tha e ag ràdh seo, an fheadhainn sin air an tàinig atharrachadh gràs, tha iad a' dèanamh aideachadh a-nis air Dia nan gràs, gur e an Dia aca fhèin, 's tha iad ag ràdh, 's e Dia mo shlàint', dhearbhaidh mi, cha bhi eagal orm. Is e Dia a-nis mo neart, is e mo cheòl, 'S e fòs as slàinte dhomh. Tha iad a' dèanamh aideachadh gur e Dia nan gràs, an Dia aca fhèin. Tha iad a' dèanamh aideachadh mar a bha Salamaidh a' dèanamh. 'S e Dia mo sholas is mo shlàint, cò chuireas eagal orm? 'S e neart mo bheatha, Dia nan dùl. Sin an fheadhainn a tha Dia a' gabhail còmhnaidh nam meadhan. Thàinig atharrachadh gràs orra, agus tha iad ag aideachadh gur e Dia nan gràs, an Dia aca fhèin. Agus anns an treas earrainn tha an comharr seo orra. Tha an fheadhainn sin a-nis, tha iad a' tarraing uisge le aoibhneas à tobraichean na slàint, là an dèidh là. Dè an t-uisge a tha sin? Uisge gràs. Tha iad a' tighinn chun an tobair, làn gràs, là an dèidh là, agus a' faighinn gràs, mar a bha Eòin ag ràdh, às a lànachd-san fhuair sinn uile, agus gràs airson gràs. Tha iad a' tighinn ag iarraidh gràs, a h-uile madainn, a h-uile feasgar, agus do a h-uile h-oidhche. 'S tha iad a' tighinn ag iarraidh gràs airson a h-uile càil a tha iad a' dèanamh. Tha iad ag iarraidh gràs, a' faighinn gràs, airson a bhith a' dèanamh seirbheis do Dhia le urram agus le eagal diadhaidh. Tha iad a' faighinn gràs a chum cobhair ann an àm feum, agus nan anfhainneachd tha iad a' faighinn gràs. 'S leòr a ghràs air an son, tha a chumhachd air a dhèanamh foirfe nan anfhainneachd. 'S tha iad a' faighinn gràs airson a bhith a' fàs ann an gràs, agus ann an eòlas ar Tighearna 's ar Slànaighear, Ìosa Crìosd. Sin an fheadhainn a tha Dia a' gabhail còmhnaidh nam meadhan. Tobar làn gràs. Agus mar a tha feadhainn a' faighinn a-mach às an tobar, bhiodh iad ag ràdh gur e rudeigin a tha ceàrr air an inneal-tarraing. Tha an tobar làn. Feadhainn air an tàinig atharrachadh gràs, 's a tha ag aideachadh gur e Dia nan gràs an Dia fhèin, agus a' tarraing gràs às an tobar a h-uile là. Dia a' gabhail còmhnaidh nam meadhan. Agus an comharr seo orra cuideachd anns a' cheathramh earrainn. Tha iad ag gairm air ainm an Tighearna. Tha iad a' tighinn a h-uile là ann an ùrnaigh. Tha iad a' tighinn gu cathair gràs le dànachd, ag iarraidh tròcair agus gràs a chum cobhair ann an àm feum. 'S tha iad ag iarraidh tròcair a h-uile là, airson gur e peacaich a th' annta. Agus tha iad a' tighinn ag iarraidh gràs a h-uile là, airson gu bheil mùchadh aca air am boillidh a rinn am peacadh orra, 's na feuman a thug am peacadh a-steach dha na fèin-fhiosraichean aca. Tha iad a' tighinn gu cathair gràs a h-uile là. Agus an comharr seo orra cuideachd. Tha iad a' dèanamh fianais air Dia nan gràs, agus air an gràs thug e dhaibh. Tha iad ag innse mu dheidhinn oibre, 's tha seo againn anns a' cheathramh earrainn sìos. Tha iad ag innse mu dheidhinn oibre air feadh nan uile chinneach, cur an cuimhne ainm, ag innse mu dheidhinn a h-uile gnìomh òirdheirc a tha e a' dèanamh. Tha iad ag innse mu dheidhinn Dia nan gràs, agus a ghràs dha feadhainn eile. Tha iad ag innse mu dheidhinn mar a thàinig atharrachadh gràs orra. 'S tha iad ag innse mu dheidhinn Dia nan gràs, gur e sin an Dia aca fhèin. 'S tha iad ag innse mu dheidhinn mar a tha iad a' faighinn a-mach às an tobar a h-uile latha, gràs airson gràs. Agus tha iad ag innse mu dheidhinn, mar a tha iad a' tighinn gu cathair gràs, agus a' faighinn freagairtean airson an ùrnaighean, latha an dèidh latha, tha iad ag innse mu dheidhinn Dia nan gràs, agus an gràs a tha e a' toirt. Sin na comharraidhean air an fheadhainn. Tha Dia a' gabhail còmhnaidh nam meadhan. Dia nam meadhan, innte a-staigh. A bheil sinn fhìn nam measg? A bheil na comharraidhean sin oirnn fhìn? Tha sinn a' lorg anns a' chaibideil. Agus an fheadhainn sin, air a bheil na comharraidhean, tha Dia nam meadhan ann an suidheachaidhean eadar-dhealaichte. 'S lorg mi aon no dhà de na suidheachaidhean a tha sin. Tha Dia nam meadhan anns an dòigh seo. 'S tha seo againn anns a' chiad chaibideil agus an dàrna caibideil ann an leabhar an Taisbeanaidh. Tha Eòin ag ràdh seo, gum faca e Crìosd ann am meadhan nan seachd cathaoirean òir. 'S anns an dàrna caibideil, tha e ag innse mu dheidhinn eaglais Ephesus, gu bheil Crìosd ag imeachd ann am meadhan nan seachd cathaoirean òir. 'S dè na seachd cathaoirean a th' ann an sin? Tha i eaglais. Tha ann am meadhan nan seachd cathaoirean òir. 'S cò às a tha sin ag èirigh? Tha cathaoir òir ag èirigh a-mach às an t-Seann Tiomnadh. Bha an cathaoir òir anns a' phàillean, anns an ionad naomh, còmhla ri bòrd na fianais agus altair na tùise. Agus bha sagart, bha obair aige an sin, latha an dèidh latha. Bha e ag obair, bha e a' cur aran air a' bhòrd, agus tùis a bhith ga losgadh, ach a thaobh a' chathaoir òir. Bha seo aige ri dhèanamh latha an dèidh latha. Bha e a' cur ola dhan a' chathaoir òir, ach am biodh i a' losgadh, an ola a' losgadh, ach am biodh an cathaoir a' deàrrsadh agus a' toirt solas. Agus bha e a' glanadh an tùis far an t-seifeag, ach am biodh solas ceart ga thoirt seachad. Agus samhla ann an cois a h-uile càil a th' ann an sin. Sin mar a tha Crìosd ann am meadhan eaglais fhèin, ann am meadhan nan seachd cathaoirean òir. Tha e ann an sin, agus tha e a' toirt ola, ola a ghràs fhèin, agus tha e a' glanadh an luath, ach am bi iad a' deàlrachadh le solas, leis an t-solas a tha e fhèin a' toirt dhaibh. 'S gum bi iad a' deàlrachadh mar lòchran solais san t-saoghal, 's gum bi solas a' deàlrachadh ann am fianais dhaoine, 's gum bi iad a' faicinn Dhè oibriú, 's toirt a ghlòir do Dhia, gum bi eaglais fhèin a' deàlrachadh ann an saoghal dorcha. Solas, deàlrachadh le solas. Agus an fheadhainn sin dha bheil Crìosd a' toirt solas, anns an dòigh a th' ann an sin, tha iad a' gluasad anns an t-solas. Tha solas a' deàlrachadh a-steach nan cridhe, 's tha iad a' gluasad anns an t-solas. 'S tha Eòin ag innse an seo anns an litir, ma ghluaiseas sinn anns an t-solas, bidh co-chomann againn ri Dia, agus co-chomann ri luath, ach mura gluais sinn anns an t-solas, chan eil an co-chomann sin ann. Gluasad anns an t-solas. 'S dè seòrsa co-chomann a bhios againn ri Dia? O, bidh Dia a' bruidhinn rinn. 'S bidh Dia gar stiùireadh, gar treòrachadh. Bidh Dia gar teagasg. Bidh Dia gar beathachadh. Bidh Dia gar neartachadh. Bidh Dia gar toirt air adhart. Agus co-chomann cuideachd ri luath dhan fheadhainn sin a tha ag imeachd anns an t-solas. Còmhradh ri luath, conaltradh ri luath, Ag ùrnaigh airson an t-sluaigh. Dèanamh eadar-dhrùidh air a son. Giùlain uallaichean a chèile. Geòlaid chasan a chèile. Gluasad san t-solas. Agus a' gluasad air adhart fo sholas, chun an tuilleadh solas, slighe nam fìrean, mar an solas deàlrach, dheàlraicheas nas motha agus nas motha, gu ruig an latha iomlan. 'S nuair a thig an latha iomlan, bidh e a' deàlrachadh nas soilleire ann an glòir na bha e riamh an seo. Crìosd a' gabhail còmhnaidh ann am meadhan nan seachd coinnlearan òir, ach am bi na coinnlearan òir, ach am bi iad a' deàlrachadh le solas, le sholas fhèin. Agus Crìosd a' gabhail còmhnaidh ann am meadhan an t-sluaigh san dòigh seo cuideachd. Mar a bha sinn a' leughadh anns an 46mh Salm 's a seinn. Dia nam meadhan innte a-staigh, mar sin cha ghluaisear i, oir cuideachadh agus còmhnadh leatha, 's e Dia gu moch a nì. Dia ann am meadhan an t-sluaigh, anns na stoirmean. Agus tòisichidh an t-salm seo gu sònraichte ag innse dhuinn mu dheidhinn na stoirmean a bhios aig sluagh a' Chruthaigheir. Tha e ag innse dhuinn mu dheidhinn an talamh a' cruinneachadh, 's na beanntan a' gluasad, agus fuaim na mara, samhlaidhean a th' ann an sin air stoirmean ann am beatha nan creidmheach. Trioblaidean, freastalan duilich, dearbhaidhean, briseadh dùil, bidh stoirmean a-rithist 's a-rithist ann am beatha againne an seo. 47mh Salm ag innse dhuinn seo, gur e Dia fhèin a dhùsgadh e, 's ann bhuaithe fhèin an stoirmean a' tighinn. Agus 's e a tha sònrachadh dè cho fada 's a bhios stoirm a' seasamh, agus dè cho stoirmeil 's a bhios e. Agus 's e a bhios ag atharrachadh an stoirm gu fiadh 's a' cur nan tuinn nan tàmh gu lèir. Ach anns na stoirmean, tha seo fìor. Dia nam meadhan innte a-staigh, mar sin cha ghluaisear i, oir cuideachadh agus còmhnadh leatha, 's e Dia gu moch a nì. Cha bhi Eaglais Chrìosd air a gluasad anns na stoirmean, oir tha Dia nam meadhan innte a-staigh. Bha Crìosd ag innse mu dheidhinn fear a thog taigh air a' charraig. 'S nuair a thàinig na stoirmean agus na gaothan, cha do thuit an taigh, is ged gun robh e air a thogail air a' bhunaid cheart, air a' charraig. Air a' charraig seo, togaidh mise m' eaglais, 's cha toll geatachan ifrinn buaidh oirre. 'S e nì a bhios buan do shearmon, agus fodha tha na gàirdeanan sìorraidh. Dia nam meadhan innte a-staigh, 's cha ghluaisear i, 's nuair a tha na stoirmean ann, faodaidh tu seo a ràdh, Dia as tèarmann dhuinn gu beachd, ar spionnadh e 's ar treis, na maisear caraid agus tinn, ar cobhair e ro dheas. Agus 's e seo an àite dhuinn a bhith ann, nuair a tha na stoirmean ann, 's nuair a tha gaoth a' sèideadh. 'S e seo a' chomhairle a thug Crìosdaidh air Crìosdaidh eile, nuair a tha na stoirmean a' sèideadh, fuirich thusa faisg air Dia, 's bidh thu sàbhailte an sin, 's chan eil comhairle ann nas fheàrr na sin. Fuirich faisg air Dia anns na stoirmean. Sin a bha Salamaidh ag ràdh, an 140 Salm. Neach sin Tha na thàmh gach uair, ann an ionad uaigneach Dhè, fo sgàil an uile-chumhachdaich, buan-chòmhnaidh nì gach rè, sin far a bheil e sàbhailte a bhith. Their mi a-nis mu thimcheall Dhè, mo shèir, mo neas, mo neart, mo dhaingneach, cuirim dòchas ann, mo Dhia, 's e Dia nam feart. Le itich nì e d' fhalach fòs, bidh d' earbsa fòs sgèith, 's fhìrinn bidh na targaid dhut, mar sgiath gad dhìon gach rè. Sin an àite sàbhailte, agus seo cuideachd, faodaidh seo a bhith ann cuideachd, ann am meadhan nan stoirmean, faodaidh seo a bhith ruighinn ort. Rud a bha sinn a' seinn anns an talla, abhainn ann le sruthan sèimh, nì cathair Dhè ro fhaid, fìor àite an abhainn shìos àrd, sa bheil sìor-chòmhnaidh aige. Faodaidh abhainn gràs a bhith ruighinn ort, 's tu ann am meadhan nan stoirmean, ma tha thu a' fuireach faisg air fhèin. Faodaidh a bhith ann an stoirmean, agus a bhith sealbhachadh a bheannachd, làthaireachd agus a cho-chomann. Faodaidh a bhith ann an stoirmean, 's ma tha thu a' fuireach faisg air fhèin, bhith ag òl a-mach às an abhainn sin. Tha làn de shòlasan. Faodaidh an dà nì a bhith a' coiseachd ri chèile. Stoirmean agus dlùth-cho-chomann ri Dia. Sin mar a bha Stephen. Stoirmean ga chuartachadh, agus aig an aon àm, bha e a' coimhead suas, 's chunnaic e nèamh fosgailte, 's glòir Dhè, 's Mac an Duine na sheasamh aig a dheas làimh. Bha Eòin air a chur air leathann an eilein Patmos. Bha e an àmhghar, tha e ag ràdh, ach bha e sa Spiorad air latha an Tighearna, 's fhuair e sealladh an sin air glòir Dhè, glòir Chrìosd, 's e ag ràdh ann an àite eile gum faca e doras fosgailte ann an nèamh, 's faodaidh an dà nì a bhith a' coiseachd ri chèile anns na stoirmean, Dia nam meadhan innte a-staigh, mar sin cha ghluaisear i, oir cuideachadh agus còmhnadh leatha, 's e Dia gu moch an nì. Tha e còmhla ris an fheadhainn sin, nam meadhan, air a bheil na comharraidhean a leugh sinn ann am fàidheadaireachd Isaiah. Tha e ann am meadhan nan seachd cainnlearan òir. Agus tha e ann am meadhan na h-eaglais anns na stoirmean. Agus tha e ann am meadhan na h-eaglais cuideachd, nuair a tha luadh a' cruinneachadh ann an cuideachdan agus ann an co-chomann an luaidh. Tha e a' gealltainn seo, far a bheil dithis no triùir air an cruinneachadh an ceann a chèile na ainm, gu bheil e fhèin an sin, anns a' mheadhan. Ach feumar bhith a' cruinneachadh na ainm, agus ma bhios, bidh e fhèin anns a' mheadhan. 'S dè th' ann cruinneachadh an luaidh, bhith a' cruinneachadh na ainm? Tha e a bhith a' tighinn le tart, bhith a' tighinn le acras, 's a bhith a' tighinn mar a bha an eaglais a' tighinn, cheist a bh' air an eaglais, faca sibh an tì dà bheil gràdh aig m' anam? Sin a bhith a' tighinn dha na cuideachdan, cruinneachadh na ainm, 's bidh e fhèin an sin anns a' mheadhan. Agus tha cunntas againn air cuideachd ann an Soisgeul Eòin, latha na h-aiseirigh, air an fheasgar, 's bha na deisciobail cruinn, 's thàinig e a-steach agus na dorsan dùinte. B' urrainn dha sin a dhèanamh le corp na h-aiseirigh. Ach tha mi a' creids' cuideachd gu bheil seo ann, gu bheil cosmhalachd na chois. 'S nuair a bhios an luadh a' cruinneachadh na ainm, bidh iad tric a' faireachdainn nan cridhe gu bheil na dorsan dùinte. Ach 's urrainn dha Crìosd a thighinn a-steach, 's dorsan do chridhe dùinte, ma tha an iarrtas ceart. 'S thàinig e a-steach 's na dorsan dùinte. Sin a bha an eaglais ag ràdh. Gu fear mo ghràidh, feuch tha e a' teachd, leumnach air na beanntan, toirt sìthiche air na tulaichean, thig e thairis air beanntan ar brosnachaidh. 'S thàinig e a-steach, agus 's e seo mar a tha e air a chur, sheas e anns a' mheadhan. Agus thuirt e seo riutha, sìth gu robh dhuibh. 'S nuair a thig esan a-steach dhan a' chuideachd a luaidh, faodaidh an luadh a bhith tighinn, agus sìth nan cridhe, cùraman 's rudan dèanamh, rudan gu feagal orra mar a bh' air na deisciobail, slàn de chùraman. Ach nuair a thig esan a-steach, agus a sheasas e sa mheadhan, tha a h-uile càil a th' ann an sin dol a dhàrna taobh, 's tha sìth a th' ann an seo a' ruighinn orra. Mo shìth-sa, tha e ag ràdh, tha mi a' toirt dhuibh, chan ann mar a bheil an saoghal sìth, 's tha e a' toirt sìth bhuineas dha saoghal eile, agus 's iomadh uair a rinn an luadh anns na cruinneachaidhean cunntas air sin, mar a thàinig e a-steach, 's mar a dh'fhiosraich iad sìth a bh' ann an seo, agus thug e dhaibh comharradh, sheall e na làmhan agus na casan, na lotan, comharradh gur e e fhèin a bh' ann, 's gun robh e beò, agus nuair a thig e a-steach dhan a' chuideachd, cuideachd a luaidh, tha e mar gum biodh a' toirt comharradh, agus tha e a' toirt dearbhadh dhaibh às ùr, gu bheil e beò, 's gu bheil e fhèin ann, gur e e fhèin a th' ann. Tha iad ag ràdh às ùr, nuair a tha iad a' fiosrachadh a' sìth 's an làthaireachd, tha iad mar gum biodh iad ag ràdh às ùr, briathran Iob, tha fios agam gu bheil thu air saoraidh beò. Agus tha iad ag ràdh cuideachd, mar a thuirt Iàcob, thaobh Iòseph a mhac, nuair a chunnaic e na carbaidean a' tighinn fo Iòseph, ghabh Iòseph spiorad ann, agus thuirt e seo, 's leòr e, tha Iòseph, mo mhac, beò, 's nuair a thig Crìosd a-steach dhan a' chuideachd, 's nuair a dh'fhiosraicheas tu sìth 's an làthaireachd, canaidh tu a-rithist, tha fios agam gu bheil mi air saoraidh beò. Agus bha iad aoibhneach nuair a dh'aithnich iad e. Rinn iad aoibhneas. 'S thig sin a-steach cuideachd. Dèanamh mòr-ghàirdeachas le aoibhneas a tha ri dol thar labhairt, agus làn de ghlòir, agus shèid e orra, 's thuirt e riutha, gabhaibh dhan an Spiorad Naomh, agus thug e dhaibh obair ri dhèanamh, a dhol a-mach agus fianais a dhèanamh, 's obair a dhèanamh air a shon, 's e sin a bhios e a' dèanamh. Bidh e ga bheothachadh anns na cuideachdan, 's bidh e a' toirt obair às ùr, brosnachadh às ùr, gu gràdh agus gu deagh oibriú. Tha e ann am meadhan cruinneachaidh na luaidh, sheas e anns a' mheadhan, bha làthaireachd aca, bha sìth aca, bha co-chomann aca, bha aoibhneas aca, bha iad ga aithneachadh, agus thug e dhaibh obair às ùr airson a dhèanamh. Ann am meadhan an luaidh, agus tha e am meadhan an luaidh anns na cruinneachaidhean seo cuideachd, nuair a tha iad a' cruinneachadh airson adhradh follaiseach. Tha e geallta seo, far a bheil dithis no triùir air an cruinneachadh an ceann a chèile na ainm, gu bheil esan anns a' mheadhan, 's a-rithist, feumar a bhith a' cruinneachadh na ainm, 's na dòighean a bha mi ag ràdh, agus faodaidh tu a chur às an dòigh seo, a' chiad salm a bha sinn a' seinn, 's e seo a bhith a' cruinneachadh na ainm, dhan an adhradh follaiseach. Tighinn leis a' mhiann 's an iarrtas a bh' aig an salmaidh. Aon nì a mhiannaich mi o Dhia, gu minig iarraim e, Bidh e am chòmhnaidh feadh mo latha, an taigh san àros Dè. Chum gum faicinn fhèin gu glan maise Iehòbhah mhòir, gum fiosraichinn 's gum faighinn sgeul na theampaill. 'S bidh e an sin far am bi iarrtas dhan t-seòrsa sin, bidh e an sin anns a' mheadhan, anns an adhradh follaiseach, nuair a tha sinn a' cruinneachadh còmhla ri luchd. 'S dè mar a tha sinn a' dol dh'àineachadh anns an adhradh còmhla ri luchd, nuair a tha facal air a leughadh, air a mhìneachadh, air a sheinn, 's ùrnaigh. Dè mar a tha sinn a' dol dh'àineachadh, dè tha sinn, dè tha còir againn a bhith a' faicinn? O, tha còir againn faighinn sealladh air a seo. Sealladh air a' ghlòir, glòir Dhè, agus mòrachd Dhè, agus sealladh air gràdh Dhè, agus tròcair Dhè, ann an Ìosa Crìosd, agus fa chomhair an teallaidh an sin, mar a bha Eòin, tuiteam sìos aig a chasan, ann an riochd marbh, 's dòcha nach ann gu corporra, ach nar cridhe, tuiteam sìos aig a chasan, fa chomhair an teallaidh, ann an adhradh, ann am moladh, agus le taingealachd. Còir againn bhith faighinn seallaidhean dhen t-seòrsa sin, nuair a tha sa mheadhan, nuair a tha sinn ag adhradh, agus ag àineachadh anns an dòigh seo cuideachd. Còir againn a bhith ag aithneachadh làthaireachd, agus a bhith a' mealltainn 's a' faireachdainn làthaireachd agus a' cho-chomann 's a bhith ag aithneachadh iomall an trusgain a' lìonadh an teampaill. Còir againn a bhith ag aithneachadh sin. Agus tha còir againn a bhith ag aithneachadh anns an dòigh seo cuideachd. Bhith blasta gur maith 's gur milis Dia, suidhe sìos fo a sgàil, 's a thoradh milis gar blas, anns na meadhan follaiseach, air ar beathachadh, air ar n-oideachadh, agus air ar neartachadh. Agus tha còir againn a bhith ag aithneachadh anns an dòigh seo cuideachd, gu bheil e a' siabadh na dèireadh fo na sùilean. Is on ùine ghoirid anns na meadhan gràs, luath a' tighinn, glè thric le dèireadh, le crìochan goirt, 's pian nan cridhe, 's dòcha nach eil fhios aig duine eile, ach tha fhios aigesan air. Agus tha còir is on ùine co-dhiù, gum bi e a' siabadh na dèireadh o sùilean. Mar a bha Salome ag ràdh, nì am balach, an àm na h-airc na fàileadh, dèan do nì, an diabhlach gu fàileadh dhomh, air carraig cuiridh mi. Tha sa mheadhan, anns na meadhan gràs, faicinn a ghlòir, 's a' faicinn a ghràdh, fiosrachadh a làthaireachd, blasta air a mhìlseachd, 's a' faighinn comhfhurtachd. Tha sa mheadhan, 's tha còir againn a bhith ag aithneachadh anns na dòighean sin. Agus aon dòigh eile anns an còir againn a bhith ag aithneachadh. Tha seo againn ann an leabhar an Taisbeanaidh, agus an 5mh caibideil, thall an taobh thall a' bhàis. Tha seo sgrìobhte. Tha Eòin ag innse mu dheidhinn uan na sheasamh mar gum biodh air a mharbhadh, ann am meadhan na rìgh-chathrach, ann am meadhan nam beò-chreutairean, agus ann am meadhan nan seanairean, ann am meadhan an luchd fhèin, thall an sin, tha na sheasamh, tha ann am meadhan an luchd, thall anns an t-sìorraidheachd. 'S cò an fheadhainn a th' ann an sin tha timcheall na rìgh-chathrach, 's tha sinn nam meadhan? Tha an fheadhainn air a bheil na comharraidhean, an fheadhainn sin air an tàinig atharrachadh gràs, agus an fheadhainn sin air an aideachadh gur e Dia nan gràs, Dia aca fhèin, an fheadhainn sin a bha tarraing latha an dèidh latha, gràs às an tobar, An dèan sinn a' mhaighdeann a h-uile latha gu ruige chathair nan gràs, agus an dèan sinn a bhith a' dèanamh fianais air Dia nan gràs, agus an gràs a bha iad a' faighinn. Sin an fheadhainn a tha còmhla ris. Timcheall na rìgh-chathrach ann an glòir, agus tha sinn a' gabhail còmhnaidh nam miann. Agus tha e a' gabhail còmhnaidh nam miann mar a bha, ann am meadhan na seachd cainnlearan òir. 'S tha e a' deàlrachadh, tha a ghlòir, solas a ghlòir a' deàlrachadh orra, solas eòlas glòir Dhè, ann an gnùis Ìosa Crìosd, deàlrachadh na cainnlearan òir, thall ann an glòir, 's iad a' deàlrachadh ann an sin le solas Chrìosd, na soilleirean a bha iad a-riamh a' deàlrachadh ann an gràs, tha iad a' deàlrachadh ann an glòir, tha thall ann an sin, ann am meadhan a shluaigh fhèin, na seachd cainnlearan òir, 's tha a shluagh a' deàlrachadh. Agus cuideachd mar a bha sa 6mh Salm, thairis air an 40, às na stoirmean, Dia nam meadhan innte a-staigh, mar sin cha ghluaisear i. Chan eil stoirmean ann a-nis. Ghlaodh iad ri Dia nan teinn, is shaor e iad on trioblaid gheur, ghrad chuireadh leis an stoirm gu fiadh, 's na tuinn nan tàmh gu lèir. An sin tha iad ro fhaicte son gu bheil iad sàmhach beò, 's gun tug iad dha na chaillisean, 's dha na phoirt bu mhiannaich leotha. Tha ann am meadhan an t-sluaigh, ach chan eil stoirmean ann, 's dè mar a tha iad sàmhach, chan eil càil sàmhach ann an glòir. Tha iad sàmhach fon talamh seo. Ghlaodh iad ri Dia nan teinn, chan eil iad a' glaodh ri Dia nan teinn tuilleadh. A h-uile càil sàmhach, 's na tuinn nan tàmh gu lèir, 's tha nam meadhan. 'S a thaobh cuideachd an t-sluaigh, far am bi an dithis no triùir air an cruinneachadh an ceann a chèile na ainm, tha e an sin anns a' mheadhan, ach chan e dithis no triùir a th' ann. 'S e seo an chuideachd. Chunnaic Eòin sluagh nach eil comasach do neach sam bith àireamh, às a h-uile treubh, a h-uile cinneadh, a h-uile sluagh, agus a h-uile teanga. Sin seòrsa cuideachd a th' ann. Cuideachd gun àireamh, 's tha sa mheadhan, 's tha a' toirt sìth, tha a' dol thar gach uile eòlas, 's tha a' toirt comharraidhean gur e fhèin a th' ann, tha iad ga fhaicinn mar a tha, 's tha iad a' dèanamh gàirdeachas, mòr-ghàirdeachas, le aoibhneas a tha ri dol thar labhairt, agus làn de ghlòir, 's tha iad fhathast air an gluasad gu bhith a' dèanamh seirbheis dha, nì sheirbheisich, seirbheis dha, làthaireachd, sealladh, co-chomann sìth agus seirbheis. Agus a-rithist mar a bha an cuideachd an t-sluaigh, anns na meadhan follaiseach nuair a bha iad a' cruinneachadh, is an adhradh. Tha adhradh ann an-còmhnaidh. Eòin ag ràdh chan fhaca teampall ann. An àite glè na theampall. 'S tha iad a' dèanamh adhradh dha. Latha agus a dh'oidhche na theampall. Agus tha an tì a tha na shuidhe air an rìgh-chathair, tha e a' gabhail còmhnaidh nam measg, tha iad a' mealtainn a làthaireachd, agus tha iad air am beathachadh leis, tha e gam beathachadh 's gan treòrachadh gu beò-thobraichean uisge, agus a' siabadh gach deoir fo sùilean, agus nuair a shiabas e na deòir fo sùilean, cha bhi còrr deòir ann. Cha bhi bròn ann nas motha, 's cha bhi bàs ann nas motha, 's cha bhi èigheachd ann nas motha, 's cha bhi deòir ann nas motha, siabaidh e a h-uile deoir fo sùilean gu sìorraidh tuilleadh. Dia nam meadhan innte a-staigh, Dia ann am meadhan an t-sluaigh, ann an gràs, agus gu sìorraidh ann an glòir. Fàgaidh mi aige sin agus seinnidh sinn earrainn às an seachdamh salm thairis air a' cheud às a' cholún. An ochdamh earrainn thairis air an fhichead, Psalm 107, verse 28. Dà earrainn. Ghlaodh iad ri Dia nan teinn is their, e iad on trioblaid gheur, ghrad chuireadh leis an stoirm gu fiadh, 's na toinn nan tàmh gu lèir. Dà earrainn. Bidh facal ùrnaigh às a' chogadh. Taingeil dhut a-rithist airson cothrom a bhith cruinneachadh timcheall air d' fhacal. Sinn ag iarraidh gum beannaich thu dhuinn ar coinneachadh an seo, còmhla ri do luaths. Gum bi do ghràs fhèin nar cridhe. Bi còmhla rinn a chòrr dhan fheasgar, gum bi do làthaireachd ann maille rinn. Mathanas dhuinn ar peacaidhean uile nan anam, 's a sgàth Chrìosd. Amen.